Lakha 21 Borjan constituency angkang kedamtang Chiti niphai 27 ajo porphai 11:30 malom Dillai State Dispensary along nurse atum quarter along dokok aphi ta ajo apor emergency keso kachelangdam aphan first aid anta kipidun vangvedet ajok kephovek atum aning kangsamse kachepaklang. Kedamtang Chiti niphai 27 ajo apor banghini Dillai ariso atum hem kachevangbom ahut menmen truck agari bike aphan patongphit ajok inut ariso penang an areng husolo. Lapen alangli kepatongphit agari anumber abangke pangthekdun thekdetlo. Alanglitum banghini bor-i pen a-ik ahem an chevanglo. A-ik ahem nanglerok pen tongsekot pen se kachelang ahem do pu pen Dillai State Dispensary an cheponphitlo. Bonta hadak lerok pen night chowkidar pen nurse aphan phone pakolsi chingkilo. Bonta nonke ne duty kalilo pusi banghini a-nurse atum chekoi seroi ajok keso serious langdundesi keso abangphu aphan pachechak nangreplo. Aphi banghini a-nurse ta vangve ongsi a-ik pen amatsi first aid dovai hipon nangkok. Labangso alam klardak kelongji aphan niphai 28 pherangke abitung pen State Dispensary Pharmacist aphan karju ahut nangkepachinidun ke OPD apor lake adap porphai 8:30 pen porphai 1:30 an. Delivery service lake 24/7 mate kaike apor ta dolo. Doctor lapen nurse ta 24/7 si kebilo. Bonta nonke emergency patient kevang aphan ke langdun nangji apotlo puta ningjepon. Athe medical ethics along patient aphan ke first aid an ke kipivek nangji aron do binong puta pachini. Lapen nurse aphan ta kopi apot ma pu karju ahut nangkachethakdun parling paro alamthe si longponlo. Laso aputhak abang nangtum. Neli pu kangtung abang ke ahokpet abang ladak in charge ta ave. Non ma ke Bokajan SDMO sir pensi dak Dillai si aphan dak control bom he. Alang pen kopine instruction direction pine kadokave atum aphan nangpithui done vene labang cholo. Ta neli jongjong pen matha ke ne thekte first aid an ke service pinangji pulo. Pu-ansi pu thekchot po he. মই গমেই পোৱা নাই ৰাতি। আৰু যে এনেকা নহয় যে মোক কোৱাৰ্টাৰত মাতিব গৈছে, মই উঠি অহা নাই, সেইটো নহয়। গমেই পোৱা নাই, মাতাই নাই কোনো। ফোন কল কৰিছে বোলে। ফোন কলটো কৰিছিলে চাগে, ইয়াতে আহি মই চকীদাৰটো, মিছ কলটো পাইছোঁ মই phone miss call নহয়, আপোনাৰ তাতে আপুনি নহয়, গম পাইছোঁ। মোৰ ডিউটি নাই, এনেকা ৰিপ্লাই দিছে বোলে আপুনি। ৰিপ্লাইও দিছোঁ, বাট মানে কি ইমানটো মানে মোৰ ভালকে ডিউটি, টোপনি মোৰ ডিউটি নহয় এতিয়াতো, বৰ্তমানতো এনেকা কৈ দিছে এনেকা। অ, এতিয়াতো ইমানটোতো ইমান হেৰি গম পোৱা নাই ন কথাটো। তাত যে মানে এনেকা নহয়, আপুনি গম পোৱা পৰাহে আপুনি, গম পোৱা পৰাহে আপুনিতো কৈছে, মানে মোৰ ডিউটি নহয়, এতিয়াতো এনেকা কৈছে ন। এই টোপনিতে এতিয়া কি কৈছোঁ, এতিয়া ময়ো ইমান ভালকে হেৰি নহয় না। ইয়াত ইমাৰ্জেঞ্চি কেছৰ আহিলে আপোনাৰবিলাক, অ, আহোঁতো বৰ্তমান আমি, এনি টাইম আহোঁ। অ, আহাটো আহিব লাগে। যেতিয়াই তেতিয়াই আহোঁ। আহাটো আহিব। Pregnancy asarpimar ne pini lason dak Dillai pen apran damjui ta dolo. Halaso ta ambulance. La ambulance ajoine pen ajoksi halaso ta damlo. Hala ke anerlo lo. Tame lason penang an public atum chethanjo. Lapuson penang atum public chethanjo, je lapuson nurse atum dak pangkre pikpik pusi pu. Lasi neli kachiningri abang ke la arleng kethe, kethe keding atum ta mate kejong damji la medical in charge IM pute dak Borjan malo Sir Suryo Rongphar alang sitame labangso along ke dak Dillai dispensary along nurse atum pen chenglo doctor atum an aphan tame lang pame nangji pusi ne ahin pen kechiningrilo. News report, Karbi Anglong Live.